Hej mina njonsep, jag mådde nice. Ja see kord, et ma ei tea, teeme jälle mingit vlogi. Ma näitan teile ühte ägedat asja, mis ma vahepeal sain. Et, see on siuke Lenovo tablet, Windowsi tablet, siis ei koos klaviatuuriga. Ma olen juba pikemalt aega mõelnud, et midagi siukest võiks olla. Aga selle ma ostsin siis kasutatult. See on siis Lenovo IdeaPad Mix 310. Vist midagi siukest. Ostas siis ostsin mingi 150 euri maksis vist või. Aga päris hästi töötab, päris hea saak oli. Et saab kasutada nagu laptop, saab kasutada nagu tavaline mingi iPad. Sellel on siis 4 gigabaiti RAM-i, nagu võiks olla ühel Windowsi tabletil, sest muidu ta hakkab aegaseks jääma. Ja muidugi klaviatuur on küll saksa layoutiga, mis on natuke imelik, et Z ja Y on vahetuses. Aga noh, see on ainult see, mis sinna peale kirjutatud on. Aga ilusti mängib 1080p videosid, saab kõiki asju teha, mis vaja. Ja kuna nüüd ma iljuti hakkasin D&D-d ka mängima, siis on hea, ma saan oma character sheeti siia panna ilusti vaadata kõik asjad digitaalselt parem kui mingi paperi pealt seda jälgida. Et, see on väga mugav, siis saan teise tabina hoida näiteks mappi lahti. Siin vahepeal ma olen mappi hakkanud tegema, et siin natuke näha ka seda. Et praegu ta on nii suur, et samal ajal saan kõik asju lahti hoida, töötab nagu Windows ikka, super hea. Täiega soovitan siukest kraami, et Eestis ma vaatasin, et neid tablet arvuteid väga palju ei ole, aga siis ma leidsin selle. Et nüüd see mingi üks versioon uuem maksis siis 300 midagi ligi, alla 400 euro, aga üle 300 kõvasti. Aga jah, vedas mul, sain siis odavalt kätte selle kraami ja noh, nii see asi on. Täna siis laupäev, praegu on juba lõuna ja vaatan, et õues on jälle mingi eriti saast ilm. Kõik on hall, päikest ei ole, valgust ei ole. Noh, teate küll, siuke tavaline Eesti ilm. Aga täna õhtul tuleb siis minna Stotteri sünnipäevale. Jah, ma tean, see on suht üllatus, et Stotteril on ka sünnipäev. Ta saab siis 25 vist ja siis teeb mingi suurema ürituse selle puhul. Aga mis ma siis kingin talle, et üks osa sellest kingist on siis mul siin laua peal, et ma tegin talle siukse väikese mõistatuse, et kui te vaatate, siis see tegelikult on siuke maailmakaat ja siis siin on mõistatus. Kes saab aru, see saab aru, tegelikult siin on kõik olemas, et sellest asjast aru saada, aga idee poolest jah. See on siuke see asja siis kingin talle. Selle paperi ma tegin ise, kassin selle kohvi sisse ja siis panin äätest põlema. Ja sellepärast ongi siuke pool põlend värk. Et noh, see tuleb äge, see läheb siis kristall pealuu sisse ja siis nii ongi. Aga ma ei tea, siis vasti näemegi juba seal, vau, siin ei ole mitte midagi näha. Vot, Eesti ilm. Nüüd ma siis kohe jõuan Stotteri sünnipäevale, et oot, kes siit veel tuleb. Tšau, Ents! Et lähme Stotteri sünnipäevale, aga ootame teised ära või? Aga teised ei ole jõudnud, et ma ei tea. Ei, nad mingi ootavad taksot või midagi. No ootame ära. Okei, et eks me siis peame ootama siin ja siis saame alles Stotteri sünnipäevale minna. Aga noh. Nii see elu on. Kogu tiim on kokku tulnud. Markimiskohta ei ole. On ju. Ei ole. Siin on ju post. Siin peab ID-kaart neid, muidu sisse ei saa. Üle ID-kaart koju. Tere tulemast. Tere tulemast. Kaaperdus. Tahad edasi näha. Mis sa tegid? Üritsin panoraami teha. Ah, nice. Yeah.
seda ei tohi kasutada mul kuidas seda ei tohi kasutada kuidas ma saan aidata mind ei ole niikuinii näha ma olen väga pimedas et oleme siis kogunenud siia tähistada siis minu sünnipäeva mis tegelikult on homme juba nägite et kenasti inimesed juba oskavad juba ühineda teavad ühist keelt see on alkohol Aga kuidas on sünnipäev? Sünnipäev on täiel tasemel. Ma teen niimoodi ja siis niimoodi, et ümbrikud olid ja siis sina andsid mingi piraadi aarde pappi ja kõik on väga hästi. Et siuke siis see pidu oli ja nüüd juhtub siuke asi, et muusika vaid.